Hello, moi ase Mohamala. Next hour Hornbill TV Roundup News. National Socialist Council of Nagalim laga Isak Muivah faction pra statement ekta te Central Sorkar pra kinika Naga peace talks saise, etu laga opor sawal kuri kena tai khan laga surrogate factions logote ceasefire agreement sign kuria toh eku labh nathakia laga ase kuishe. Naga issue toh ekta hi ase aro solution bi ekta hi thakibo kuishe. Tai khan kuishe kiman agreements banai lebi etu khan issue based nohoi koile solution ani bole na paribo. Statement te nijor ke negotiation laga mandate organization mati kena NSCN IM pra likhishe, etu dunia te political jamala thakia homoi te solution toh manu khan pra mandate kuri dia laga organization nohoile bi sorkar khan logote ani bole lage. Collaborators khan logote nohoi kena India laga sorkar toh Naga solutions ani bole eku political meaning nathakia agreements bishi sign kuria pra Naga issue ke complicate kuri dibo kuishe. August 4, 2015 te framework agreement sign kuria koi kena etu pra manu khan ke jaga te ekta deri thakia solution aro shanti ani bole akha anishe. Kintu ja kunba din te factions khan logote agreements kuria toh doubt anishe. Center laga sincerity opor tai khan kuishe etu state te center karne bishi important ase. Tai khan laga position reaffirm kuri kena framework agreement te commitment thakia dikhabole. India laga sorkar toh itia NSCN IM logote alag panchta factions logote bi ceasefire agreement kuri di kena ase. 2017 te center pra alag satta Naga nationalist political groups logote agreed position sign kuri kena ase. Aro olop din age te tai khan Niki Sumi led NSCN K logote bi ceasefire agreement 1 saal nimite sign kurishe. Rising People's Party laga core ideals toh bhal governance anibo karne administrative ekta dishe. Nagaland state toh ami khan laga alag lifestyle ase. Kuntu non-locals khan toh nobuje aro iman appreciate nokore. Ja saal NCS Association khan toh Central Department of Personnel and Training laga notification te hala kurishe. Kile mane khali IAS officers pra state te district collectors aro commissioners appoint kuribo paribo koi kena notify kurishe. Association pra koa toh etu bureaucrats aro IAS officers state te appoint kura khan toh joldi chari kena jai kuishe. Tai khan pra allegation dia toh directly recruited IAS officers, non-Nagas khan toh ami khan jaga karne respect nai aro tai khan pra serve kura manu karne morom nai kuishe. Etu logote ami khan laga life tu nabuje aro serious situations khan bi handle kuribo napare kuishe. Olop din age te Tuensang laga SP case opor te bi tai khan pra aro etu local sentiments ke respect kura nai. Etu logote Mon laga DC pra Yansa aro Yani bosti ke center aro state la scheme bon kuri dibo koi kena threaten kurishe. Tai khan pra koa tu state tu kismat bhal thakishe, late AM Gokhale nishina IAS officer ahi kena bhal kam kuri dishe. Kun pra bosti te VDP laga decentralization concept implement kuri dishe. Eku bia attitude narakhi kena, hoile bi majority toh nijor laga aram bisari kena kam kore. State laga leaders toh seniority hisab nohoi kena deserving aro young age khan ke dibole lage. Kile mane bodli toh tai khan hi loi kena ahibo kuishe. NCS, MPS and allied service background pra officer khan ke administrative laga top te punchibole opportunity dibo kuishe. Aro cadre review thakibole RPP pra ensure kurishe. UP state nishina te bi 15 to 20 saal nishina lage conferment toh hobole, aro etu nishina Kerala aro Maharashtra te 10 saal loi. Nagaland toh bhal nohobo, etu karne Rising People Party pra appropriate steps lobo, jodi Naga manu khan pra tai khan ke support kuri kena serve kuribole opportunity dile. Aji 10:40 AM nishina te 10 saal maiki bacha Florida koi kena Chumukedima Patkai Bridge Chate nodi te drown hoishe. Victim toh Cheke Block 6 te parents khan logote thake aro Chumukedima te tai laga grandparents ke visit kuribole ahia te etu incident hoishe kuishe. Tai laga ama, taijun aro relatives kunba khan logote nodi te kapra dhulabole jaishe aro etu te bacha toh river bank te gusu kuri thakishe aro pani laga wave ahi kena lui jaishe. Etu dikhi kena tai laga ama pra hat tanishe, hoile bi pani te slip hoi kena eke logo pani pra lui jaishe. Ama toh pani laga wave pra bahar te bikai na dishe, hoile bi bacha ke toh wave pra lui jaishe. Incident jaga te police investigation team aro civilians khan pra bisarishe aro piche te sam 4 baji nishina te Purana Sumi Church Chumukedima osor te dead body toh paishe kuishe. September 10 laga rati te 3 sal bacha ekta Yash Joshi koi kena kunba manu pra kidnap hua laga information puncha piche te police khan search operation shuru kurishe. Police pra bacha ke eku jokhom nohoi kena bachabo parishe aro kidnappers panch jon ke arrest kurishe. Police pra koa laga hisab te hoile mastermind tu bacha laga next door neighbor thakishe. Accused laga naam khan tu Dilwar Hussain, 21 years old, Jiburai Mesh, 26 years old, Rahul Narzari, 24 years old, Vikram Singh, 21 years old, aro MD Yashin Ali, 32 years old khan ase. Abi moikhan etu laga details reporter Kekresono Kio logote janibo. 3-year-old child by the name Yans Joshi was kidnapped at Purana Bazar on September 10, and they found him on September 12 midnight. Kidnapping was reported at East Police Station, Dimapur on 10th of September 2021. Immediately, a rescue operation was launched under the guidance of Commissioner of Police, Rothio Tetso IPS, under the leadership of DCP Zone 1, Dr. Naeem Mustafa, and ACP A Sezo Pese. Within record 30 hours, child was rescued from Khatkhati, Bokajan, Assam, and five accused were arrested and they are lodged in East Police Station police remand right now. अंदर से था विश्वास तो कि वो मिलेगा। ऐसे तो एकदम वीक था ये, इसको इतना था ये मम्मा पापा है, और एकदम ऐसे हो गया था एकदम वीक। नेबर बहुत मास्टरमाइंड था, तो वो अभी भी मेरे मन दिमाग से वही घूम रहा है अंदर। कुछ भी काम करती हूँ वही दिख रहा है कि ऐसे कैसे कर सकता है। हम खुद को खुद के जैसा उसको समझा है ना, उसने हमारे साथ इतना ज़्यादा चीट किया है ना। पता नहीं बच्चे को खुद के जैसे हमारे सामने रख रहा है, दिखा रहा है कि हम बच्चे को, अंदर ही अंदर उसके वो चल रहा है ना। Kidnappers, they ask for the ransom and taikan koise 15 lakhs to dibo lage. Nahole bacha tu napabo. Mingan tu olop mon te tu bhoi lagi kena thakise, aru we approached to the police and police people, they assured us, like, "Don't worry, we will here to help you and, like, don't panic." Obviously we were panicked and we were very much, but we had faith in police and, like, Sir Naeem sir and everyone, they assured us, they always, like, boosted our moral, they gave us moral support, and finally they found the kid without any ransom. हाँ, बच्चा नहीं मिलेगा आपको अगर पैसा नहीं देने से, ऐसे भी। No, we never doubted, like, how can we doubt somebody living in the vicinity can abduct a child, like, for the ransom? We never, we thought they are also the simple people like us, like, to Okay, so the neighbor, who is the very kidnapper your neighbor living with? Yeah, he lives with his wife. They couple, they are couple. So they don't have kid, but, like, we never doubted such a thing from them. We never doubted they are criminal minded or something like that. Yeah. As we have already heard from the parents, the parents are very grateful to the Dimapur police for helping them find their child again. And they have also one message to the public, saying that we should rest our trust and hope in the police once again. And the police PRO also mentioned that this very operation is one of the most successful operations so far, where they have traced the kidnappers and the child in a matter of 30 hours. For more updates, keep watching Hornbill TV. I am reporter Kekresenyo Kehua with camera person Johnson for Hornbill TV. Aji 13 September din Kuki Inpi Manipur laga Black Day mania homoi Kuki Inpi khan pra ekta memorandum Prime Minister Narendra Modi diule Manipur Chief Minister N Biren Singh laga hath te submit kurishe. Manipur sorkar aro NSCN IM majoti khota kubole. Done so far. No settlement has been done. Altogether, more than 1,000 innocent civilians were killed, 360 villages were uprooted, and more than 1 lakh Kukis were displaced. They were rendered homeless in their own land. And what has the central government done? What has the state government done? So we are not satisfied with the way the state as well as the central governments are handling this criminal act of NSCN IM and their collaborators. So we are demanding justice. It's been 28 years today that we are demanding the justice to those innocent civilians killed by NSCN IM. We conduct a prayer and we also deliver a message this Sanitni or Black Day. about the incident that happened in the past. But this Sahnini or Black Day is observed not to avenge the death of our brethren, but to remember that the killing, mass killing, has nothing to do with peace and development. That we have to do this in the spirit of Christian. Kuki Inpi Manipur khan hodai sal September 13 te Kuki Black Day mane. Kuki Black Day kuntu toh Kuki khan laga khota pra Sahnini koi 1992 pra 1997 tok de jati nohoile bi ethnic clashes hua ke yaad kuribole mane. Aro aji laga din de Imphal West District laga Babupara de thakia Kuki Inn Hall de Sominthang Doungel, kun Kuki Inpi Manipur laga Vice President ase, media logote khota kura time de koishe, 1000 pra bi bishi nishina Kukis khan murishe, 360 bosti khan de mitai dishe aro 1 lakh civilians khan displace hoishe, hoile bi itia tak eku settlement kuri kena nai displaced civilians khan karne. Sominthang pra hudishe central aro state sorkar khan pra ki kuri kena ase etu mamla de settlement anibole. Sominthang pra aro koishe Kukis khan central aro state sorkar khan pra etu mamla sai dia de satisfied nai. Kuki Black Day mania de rallies khan hodai sal thake, hoile bi etu sal pandemic karne khali bosti level de hi mass prayer khan thakishe. And what settlement has been done so far? No settlement has been done. Altogether, more than 1,000 innocent civilians were killed, 360 villages were uprooted, and more than 1 lakh Kukis were displaced. They were rendered homeless in their own land. And what has the central government done? What has the state government done? So we are not satisfied with the way the state as well as the central governments are handling this criminal act of NSCN-IM and their collaborators. So we are demanding justice. It's been 28 years today that we are demanding the justice to those innocent civilians killed by NSCN-IM. Sominthang Doungel para aro janaishe ki tai khan hodai sal memorandum submit kure Kuki community khan settlement pabole. Tai pra koa tu central sorkar logote ja de tai khan PM Manmohan Singh thakia time de aro itia laga Prime Minister Modi thakia time de response tu bhal paishe aro tai khan ke state sorkar logote khota kuribi koishe aro etu pra tai khan Manipur CM ke Chief Secretary laga through pra jaishe. Hoilebi Kuki Inpi leaders khan khushi napa toh state government khan pra tai khan ke ekta tripartite talk chuli ase central sorkar, state sorkar aru NSCN-IM majute, aru etu hua karne Government of Manipur logote power nai. NSCN-IM laga opor action lobole laga jawab te. Aru aji bi tai khan kobo pare Kuki Inpi Manipur khan ekta memorandum submit kuri ase Prime Minister of India ke Manipur laga CM N Biren Singh office laga hath pra. Aru etu te Manipur Chief Minister N Biren Singh pra confirm kuri kena tweet likhise Kuki CSOs aru Kuki Inpi Manipur kuntu toh Kuki khan laga apex body ase. Tai khan pra aji office te call kuri kena memorandum Prime Minister Narendra Modi karne toh submit kurishe CM laga office para, aru etu memorandum toh Honorable PM ke justice aru honorable settlement hundreds of Kukis khan muria 1992 pra 1997 majute karne pabole dia ase koishe. The Kuki CSOs khan de Kuki Chief Association, Kuki Women Union, Kuki Organizations for Human Rights and Kuki Students Organization khan ase likhishe. Ami khan ekta break lina, jodi wapas ahibo, sai thakibo Hornbill TV. The best institutions teach the most, and not just teach a lot. NICSE believes in not just cracking one exam in life, but in an education that can also equip for the exam of life. Every day is a feather added, every day is a day conquered at NICSE. Be in the team of goal achievers, in the company of best learners, an environment for daily steps, daily efforts, daily learning and testing, daily corrections, daily molding, and daily succeeding for the ultimate success in exam. Crack the NPSC exam with NICSE. Coach with the best. Welcome back, Hornbill TV de. The next news. Dimapur DC office headquarter do Chumoukedima de shift kuribole koa de kunba manu pra etu laga khilaf kuri thakia de Chumoukedima Circle Chakhroma Public Organization pra statement ekta di kena koise. Kunba nijor laga labh nimite reason nathaki kena etu shift kuria ke khilaf kuria do chinta ase. Manu kunba dangor naam cholai kena citizen sob laga khushi thakia nishina kuri kena democratically mandate thakia sorkar ke dhamki di ase. Sorkar pra tai nijor laga kam kuria do, etu tu sorkar laga officials khan ke tai khan laga kam kuribole bon kuria hoise koi kena organization pra koise. Eneka manu aro organizations khan ke niyam laga hisab pra book kuribole lage. CCCPO pra hudishe, 1997 de Dimapur ke district bana homoi district headquarter ke Chumoukedima thali kena thakia time de ki nimite awaz utha nai. Aro headquarter laga facilities banabole karne Chumoukedima de mati lua homoi ki karne khilaf kuria nai hudishe. Organization pra etu manu khan sorkar ke etu kam karne kiman cholai dishe, etu khan terabole paribo koi kena hudishe. Khilaf kuria manu khan office shift kuria pra ekta Naga community ke hi labh anibole bhabna kuria do Chumoukedima town de tribes kiman permanently thaki ase, etu janibole lage koise, aro tai khan ke tribalism laga bahar sai kena district aro state te keneka labh anibo, etu sabole lage koise. Sorkar pra dur te thakia Piphema, Tsipema, Zukui, Shokovi, Niuland subdivision de thakia manu khan kun Dillai gate tak urgent kam karne jawole olai, tai khan laga dikdari bi bhabna de rakhibole lage aro sorkar bi bold para ki faisla kurishe etu implement kuribole lage koise. NGOs khan ke sorkar laga functioning de dakal diwole eku kam nai koi kena bi janai dishe. SDRF aro NDRF khan pra 12 saal bacha Sangli Chuba kun September 10 de Narabari laga Dhansiri nodi de dubishe. Tai laga body Khushiabil ground laga osor Dhansiri nodi de bisaria homoi dusra unidentified dead body ekta paishe. Aru etu laga details reporter Kekreson Kio logote janibo. Naharbari te 12 year old bacha ekta ina drown hoine mohan la ina ekta case huni paishe. Aru itya third din te ase, aru tahan itya bi ina dead body bisari ase. Aru SDRF khan shuru te bisari saishe koishe, hoile napare toh etu NDRF khan bi milai ne tahan ahine ekelogte kam kuri ase. To yate mohan itya Kushabil ground osor te ase, aru dead body pa la case ina news hunia karne mohan aishe, hoile hunia la hisab te hoile toh dead body toh aru dusra manu la ase koa ase. Yate NDRF la official ekta ase, to mohan etu details khan tai para hudi sabo. First of all, moi la naam tu Inspector Aben ase, 12 NDRF, jo itia Regional Rescue Center Kohima team laga ase, aru mohan laga headquarter tu hoile tu Itanagar, Arunachal Pradesh te ase. To Saturday sham te through State Disaster Management Authority aru SDRF phale para point aise, bacha ekta drown case howa laga Dhansiri River te, Nalbari side laga. To ami khan Sunday morning te ahi kena punchi kena etu search operation tu continue etu bisari ase. Hoile bi in the meantime ami khan aji sham te dead body aru ekta recover kurise. To etu tu unidentified thakise aru etu bacha laga dead body bi nohoi. Etu para moikhan etu police aru civil authority ke hand over kurise. Aru hope to ase pabo koi kena etu para etu 12 years bacha kuntu Nalbari Dhansiri River te morise, etu laga operation tu still ami khan etu continue rakhi ase. To mohan huni loise, tahan itya 3 days hoise, aru jaga jaga khan te bisarise hoile itya pa nai. Aru tahan ina koa toh ina river khan te flow kurine ina khan dur dur jaga khan te napai jaise, etu karne etu kote drown hoise, etu la osor te tahan tate ase koile toh ina dead body hoile ina float kurine bahar ulabole expect kuri ase, etu karne tahan dead body toh kote drown hoise, Naharbari te tahan tate aru wapas ja ase bisaribole. Itya karne news iman he ase, updates khan, further updates karne sai thakibi Hornbill TV. Moi ase reporter Kekreson Kio with camera person Johnson. September 10 te 12 year old bacha Sangli Chuba kun Naharbari Dhansiri te drown hoise. Tai laga dead body toh 3 din karne bisari kena ahi ase. Shuru te SDRF khan search operation carry out kurise. Hoile bi body napai ja toh NDRF khan bi ahi kena bisaria shuru hoise. Aji sam 5 PM aru 6 PM laga majot te tai laga body toh Purana Bazar, New Dhansiri Bridge te thakia urban hub laga niche te Dhansiri nodi para paise. Aru etu laga details reporter Kekreson Kio logot para sabo. Ena itu Kushabil ground te aji din te moikhan koa nishina dead body ekta paishe koishe, hoile itu dead body tu itu 12-year-old dead body drown hoine bisare la thakia nai. Hoile moikhan updates khan di thakibo nishina koa nishina moikhan etia tu dead body tu paishe koine drown hua la bacha 3 din piche tai la dead body paishe koine confirmation tu ahi jaishe. To apni khan background te dikhi pabo, etia light khan thik ase na nai, hoile bi cameraman ke kobo yate pan kuri koina, to tare dead body tu ase, aru moikhan puncha nishina manu khan ahine pratna khan bi kurina in a while dead body bi loi jabole ase. To moikhan official yate ekta ase, tahan ke itu confirmation tu diwole dibo. Acha, moi la naam tu Inspector R Aben ase, Regional Rescue Center Kohima 12 NDRF, headquarter tu Itanagar Arunachal te ase. To moikhan ke khobor pa nishina Saturday pra, Saturday te kuntu bacha pani te morise, tai laga itu search, dead body search rescue tu jai thakise. To etia aji evening te tu Purna Bazar laga New Thansari Bridge la niche te tu dead body tu float hoina ulaise. To ami khan itu recover kuri kena family member khan ke itu identification karne koise, takhan pra hoi koise, to pra through local authority aro civil police itu takhan itu dead body receive korise, aro itu operation te ami khan dui tin bar bisar thaka te yate Dimapur laga State Disaster Response Force bi ami khan logote full time present thakise, aro moikhan duita milai kena itu sob itu ops tu execute kura ase. To tahan ra officials khan ra confirmation di dishe, NDRF aru SDRF khan bishi dukh paina 3 din karne itu dead body bisari thake aro finally aji rati pai loishe koina. Moi reporter ke Christine Yokehua with camera person Johnson for Hornbill TV. Roundup News, sai thakibo Hornbill TV.